ذا الجلال والإكرام، على ما أكملت لنا من دين الإسلام، ونصلي ونسلم على نبي الهدى والرحمة، المبعوث بالكتاب والحكمة، خاتم النبيين وإمام المرشدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Para jamaah, kaum muslimin muslimat, ibu-ibu tiang, bapak-bapak tiang, semeton jarin tiang, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji tentuna bareng-bareng tepada uleqang uleqna tipaq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq wah biang ita berbagai macam rahmatna, karuniana, inayahna, serta nikmat-nikmatna, sehingga ya alhamdulillah, leq jelo si mulia niki, mauq ita malik tekumpulang siq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala, guna untuk tepada bermuzakarah. Solawat serta salam bareng-bareng tepada haturang tipaq junjungan teh Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Jadi para jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah, alhamdulillah, tentuna puji syukur teh bareng-bareng tepada uleqang uleqna tipaq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentuna atas segala limpahan karuniana serta nikmat-nikmatna siq terus telimpahang ita, siq terus teicanin ita siq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ita jari panjak, wah jari keharusan untuk terus, terus, terus bersyukur tipaq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tepada bersyukur uleqna tipaq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena leq saat niki mauq ita pada malik ngelaksanayang salah satu amal kebajikan, salah sopoq amal kebaikan siq bau nyelametang ita eraq leq hadepan Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kata lain, siq bau jari sangun teh, siq bau jari bekal teh menuju ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang oleh karena sino, tesyukurin terus nikmat-nikmat siq sabeqna ita siq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq sekali tepandang ukuran atau model nikmat nuh. Siq tepada pandang siq lengan nikmat nuh. Guna ake tepada bau tetep bersyukur tipaq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentuna ya sino lebih-lebih nikmat idup atau nikmat bernapas siq masih tesade ita sampai saat niki siq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sehingga dengan araqna berkat idup te sini, sehingga bau ita malik ngelaksanayang amal-amal soleh. Yang oleh karena sino, ne bagus-bagus siq syukurin idup siq enggaq sekali leq bon tanaq nuh, leq dunia nuh. Ndeq naraq ita tulak malik nih. Entah ninggal lolos ke jadi perjalanan. Yang oleh karena sino manfaatang ya sebaik-baiknya. Manfaatang ya sebagus-bagusnya. Guna angkat para ulama, ake te pada tao mensyukuri nikmat idup sino, Lebih-lebih tetep teingetin diriqte, ndaq sampe ndeq te pade taoq fitrahte pade teidupang siq Deside Allah. Fitrah dengan kata lain, tujuanne Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan tujuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nyiptaang ite sini araq due tujuan. Siq awal-awal sino memang siq tersembunyi taoqne. Siq umum memang ndeqne tesebut ya. Sembunyi apa? Untuk ma'rifatullah. Ini siq awal sebenarne tengenal ya, kite taoq teibadahin. Laguq siq am tesebut. Tujuan siq umum leq Al-Quran sino semata-mata untuk te pade manjakang diriqte tipaq Deside Allah. Karena ite sini wah mule sebenar-benar panjak. Ite sini hambe. Panjak siq ndeq naraq hakte tipaq Deside Allah leq dunie ni. Karena kehidupan siq tejalanang leq dunie sini, ite jalanang hak Deside Allah, yang pun jari kewajiban bagi ite. Ndeqn wah araq ngenang hakte leq Deside Allah leq dunie ni naraq. Siq araq laun suahan tembilin dunie ni. Suahan teninggalang dunie sini, beruq tono ampun araq hakte. Yang apa ngena hadis Nabi nte, haqqallahi alal ibadi, haqqallahi alallah, hak Deside Allah, haqqallahi alal ibadi, hak Deside Allah atas selapuq hambe sino, ayya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'. Ne beribadah, ne sembah Deside Allah sino dengan tanpa mensekutukannya dengan barang apapun. Ini idup te leq dunie. Berarti te leq dunie sini sepenuhne tegin jalanang hak Deside Allah. Jadi setiap siq bedoe hak pasti araq bedoe kuasi, jari kewajiban. Hak semamaq, kewajiban seninaq. Hak seninaq, kewajiban semamaq. Menopun masih lebih-lebih hak Deside Allah tipaq ite sino jari kewajiban untuk selapuq te pade. Jari kewajiban. Apa kewajibante? Liya'budun. Pentauhidan aran illa liya'budun, menghambakan diri. Yang pun menghambakan diri, tunduk patuh tipaq Deside Allah, yang pun sebut aran ibadah. Jadi secara makna umum wah terdengar semata-mata untuk beribadah. Karena setiap pengabdian kembali kepada Allah sino ibadah wah sino. Pada mara sembahyang, zatne sujud. Karena ino intine. Tenunduqang diriqte. Tengaku diriqte sino. Jadi, waktu pernah illa liya'budun, ingat untuk mengabdikan dirinya. Berarti temanjakang diriqte hanya kepada Allah. Ndeqne tipaq siq lain selain Allah. Cuma untuk tipaq Deside Allah doang deh. Nah, piran ite hakte, jemaq suahan tembilin dunie ni. Yang apa ngena Nabi nte, wa haqqal ibadi alallah, dan hak hambe tipaq Deside Allah sine, apa nah, ayyu'azzibuh wa la yusyriku bihi syai'. Maka Deside Allah araq ndeqne gin ngazab ye. Ndeqne gin nyiksa ye. Meskipun sino ndeqne jari kewajiban Deside Allah. Namun hak Deside Allah tipaq ite jari kewajiban bagi ite untuk menuhin ye. Laguq mun hakte tipaq Deside Allah, ndeqne jari kewajiban Deside Allah gin menuhin ye. Laguq innaka la tukhliful mi'ad. Saya Deside Allah ndeqne mare ite, mun Deside Allah sino ndeqne girang ingkar janji. Insyaallah, mbe hambene siq taat leq dunie sini, beraq tambahan nikmat mauqne. Mbe hambene panjak mesiq selalu gaweq maksiat, siq ndeqne gaweq ketaatan, ngelaleang kewajibanne, baik insyaallah lun azab neterimaq leq akhirat no. Karena gambaranne wah dengan dunie ni nampai peranan toaq telaeq, surge nerake no wah leq dunie no taoqne. Tene wah gi pantu pegaweante. Munne bagus, baik no wah surge. Mun ndeqne bagus, nerake wah sih. Tapi gambaran tene deh. Berarti pantu diriqte, apa siq ite dait eraq ya, buat tiang nang selalu siq wajib leq ite eraq leq akhirat sino wajib ginte-ginte menerake. Karena kumbene, karena setiap dose siq te pade gawe, setiap kemaksiatan siq te pade gawe sino wah pasti catet ne catatan malaikat no. Sedangkan ibadah siq te pade gawe sino belum tentu teterimaq siq Deside Allah. Itu masalah. Tidak selalu ibadah langsung terima, ya, perlu istiqomah. Leq sembahyang te doang, sekali sujud te terima siq Deside Allah, alhamdulillah. Ino gen jari pembelaan te, Pak. Mun dose, wah, pasti tulisne, wah. Laguq mun amal kebajikan, mun ibadah, sembahyang te, belum tentu teterima siq Deside Allah. Yang selalu terus te pada istiqomah. Istaqimu walan tuhsu, kata Nabi. Teruslah de pada beristiqomah. Karena ndeq de gen pada taoq lueqne kebaikan leq dalem istiqomah, sino kata Nabi. Karena ie amal siq paling tesenengang siq Deside Allah. Ahabbul a'mali ilallah adwamuhu wa in qal. Amal siq paling tesenengang siq Deside Allah sino, yang paling dicintai oleh Deside Allah sino, amal siq istiqomah gawe te meskipun nenggaq sekediq. Jadi pilihan diriq te, wah, ne pun te istiqomah baca Quran, baca Quran istiqomah, bilang malem, bilang jelo. Zikir de istiqomah, silahkan, karena ini eraq gen jari pembela selapuq amal sino eraq banggayang diriqne leq hadepan Deside Allah. Memang selapuq amal sino cuma sedekah nyebut diriqne ngenang ana afdalukum, aku lebih afdol dengan side pade ngeno amal si lain. Karena mun sedekah sino kan bermanfaat untuk diriq te, bermanfaat untuk dengan lain. Laguq ndeqne berarti ndeqne bagus sama terus istiqomah, karena ite butuhang amal banyak sini. Ite dengan amal si perjalanan yang sangat singkat, gin te gin menuju perjalanan si sangat panjang si ndeq naraq akhirne. Maka dia membutuhkan bekal atau sangu si sangat banyak. Sangat lueq. Karena perjalanan te ndeq mele leq dunie ne paling 60 taun, 70 taun, wah umumang ni te leq masjid no. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masih ndeq neman dait ape-ape ne akhirat no. Karena sejelo akhirat sino 1000 tahun perjalanan leq dunie. Umur te nggaq 70 ndeq neman dait pire persen nah. Yang pun ndaq sampe te pade lale ndeh, ake ndaq eraq te pade rugi. Kangenlah diriq no. Tekangen pade diriq te manfaatang idup te siq nggaq sekali leq dunie ne. Semata-mata ite pade idup leq dunie sine, semata-mata untuk ibadah. Yang pun tebusan dengan idup te sino ibadah. Yang pun azab ite karena bau ite nebus idup te tipaq Deside Allah. Ndeqne gratis idup te. Ite ngikut titah sine idup te karena harus naatin titah Deside Allah. Beribadah tipaq Deside Allah. Yang pun dengan ndeqne mele nebus idup, nah yang pun mau azab ya dah. Yang pun ibarat kata ulama no, idup te leq dunie sine ibarat ite berhutang. Ite berotang tipaq Deside Allah. Coba berotang doang, berotang tipaq makhluk wajib tebayar. Mun ndeq tebayar yang pun teninggal dunie, terombang-ambing ruh te. Ndeqne teterima, tanaq tolak ne. Maka leq alam kubur te teiket ite siq rante lengan api nerake no. Ndeqne gen lepas iketan sino, siq ndeq neman teseleseang siq ahli no. Tipaq manusie sino, apalagi tipaq Deside Allah. Fadainullahi ahaqqu bil qada. Utang tipaq Deside Allah sino lebih berhak, lebih utame te pade bayar. Maka seleseang idup te bayar ya siq ibadah-ibadah no. Sedangkan ibadah-ibadah te pade gawe sine hikmahne ake te selalu deket kance Deside Allah. Ake te selalu mauq rahmatne. Ape selalu ibadah ape tegawe, ake te deket doang tipaq Deside Allah. Karena tujuan dengan selapuan ibadah no, amal kebagusan sino nggaq sekeq, zikrullah. Tengaji zikrullah tujuanne, tesembahyang zikrullah, tepuase, berzakat, berhaji zikrullah doang. Ake teinget Deside Allah. Ya, oleh pandangan dengan syariat sino, apaqne teinget Allah no, perintah-perintahne, ne leq syariat. Ini doang berat, deh. Tenginget perintahne sedoyo, ne pun aran muraqabah. Ake selalu merase diriq te teawasin siq Deside Allah. Ake ndaq te pade lale. Nah, lebih-lebih angka waktu te ibadah, waktu ibadah solat atau ibadah sembahyang, Karena ini ya ibadah mahdoh, ibadah siq paling utamana. Karena sopoq-sopoqna ibadah siq langsung hubungan ite tipaq Deside Allah, ya sino ibadah sembahyang. Ya pun sebut ya mahdoh, ibadah pokok paling utamana. Bahkan ya syariat, satu-satuna syariat siq terimaqna siq Nabinte tanpa melalui malaikat Jibril. Mun syariat siq lain malaikat Jibril ya nggak tewahyuan. Perintah no, laguq mun sembahyang sini langsung teterimaq siq Deside Allah, leq hadapan Deside Allah. Meskipun terhalang isiq sekeq hijab. Ya sino leq waktu mi'rajna baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau leq mi'raj tersebut dibahas ya. Nah, laguq sini pentingna siaran sembahyang deh. Yang pun leq dalam ibadah solat sino karena siaran sembahyang nur, cahaya penuh rahmat. Maka selama te sembahyang sino, ite selalu berdekatan dengan Deside Allah. Lengan awal takbir sampai salam, sino ite deket kance Neneq no. Dengan takbir te sampai salam te. Ya apa salam te terakhir sino? Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salam penghuni surga. Salam penghuni surga, sino petutuq nangka sino. Lengan takbir sampai salam, ite deket kance Neneq. Cuman kat para ulama no, leq dalam sembahyang sino, araq tono saat-saat, araq sono waktu-waktu seorang hamba sino sangat dekat dengan Tuhan. Sangat dekat ite kance Neneq no. Setidaknya sebutnya siq ulama leq dua tempat atau dua waktu leq dalam sembahyang. Siq pertama leq waktu te berdiri leq dalam sembahyang no. Siq keduana leq waktu te sujud. Ini saat-saat ite deket kance Neneq leq dua tempat sini paling deket. Dengan tempat-tempat lain leq dalam sembahyang. Leq waktu te buteng, kance leq waktu te sujud. Sehingga ya pun beda ulama. Araq sebagian ulama leq antara berdiri kance sujud sino ngene mbe lebih utamayan. Memang dua tempat ne sangat utama deduaqne. Laguq leq antara sujud kance berdiri sini mbe siq lebih utama. Sebagian ulama ngenang sujud sino lebih utama daripada berdiri. Sebagian ulama termasuk Imam Syafi'i ngenang berdiri sino lebih utama daripada sujud. Berbeda ulama. Laguq deduaqne sini tempat sangat dekat ite kance Tuhan, sangat tempat waktu yang sangat utama. Nah, sebagian ulama ngenang sujud lebih utama daripada berdiri. Alasannya karena hadis Nabi siq ngenang, "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa aktsirud du'a." Hadis Imam Bukhari. No, saat-saat seorang hamba sino, kata Nabi, sangat dekat dia kance Robna, kance Tuhanna, sino leq waktune sedang sujud. Leq waktu ente sujud, nah, kata Nabi ente, seorang hamba sino sangat dekat dengan Tuhanna. Nah, mulai pendapat sebagian ulama termasuk Imam Syafi'i ngenang berdiri lebih utama daripada sujud. Yang bait hadis masih riwayat Imam Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Afdalus salati tulul qunut." Seafdol-afdol sembahyang sino siq suwe mbutengna. Nah, buteng mele ente becat-becat. Nabi ente ngenang seafdol-afdol sembahyang sino siq suwe mbutengna. Nah, ulama siq ngenang sujud sino lebih utama daripada berdiri karena alasannya hadis sing ngone. "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajidun." Saat-saat atau waktu-waktu seorang hamba sino sangat dekat dengan Tuhanna leq waktune sujud. Nah, oleh karena sino, leq waktu ente pada sujud no, jaga adab te ketika te pada sujud. Ingat bahwa Nabi ente sino teperintah sujud leq pituq anggotane. Ndiqne kanggo kurang lengan pituqne. Mun kurang berarti ndiqne sempurne sujudte. Mun ndiqne sempurne sujudte, batal sujud. Sujud no ya jadi rukun, mun sede salah satu rukunne, sede sembahyang no. Ya pun Nabi ne teperintah sujud leq pitu anggota, harus pitu anggota ne bertumpu selapuq ne. Ndeq ne kanggo daraq, ndeq ne sentuh tempat tesembahyang no. Simbe pitu anggota no, ne kening te, dua telapak tangan te, dedua keketut te, sempurna ne 10 jari jarin te. Pun sempurna dengan sujud, jadi dalem jarine, ndeq ne ujung-ujungne. Ini lueq dengan salah tafsir hadis Nabi sing ngenang "A'tadilu fis sujud." Ne belo siq pade sujud, belo maksudne lurus. Lurus sino ndeq ne tebeloang awak te, ndeq ne tebungkukang ye. Turun sujud mbe kemeleq ne wah. Ndaq beloang ye, ndaq bungkukang ye. Nengke mun tebungkukang ye, lu nyentuh sine barang keneq ne siq makruh tahrim. Nengke belo aloq sujud te, ndeq ne tekene lon jari-jari nae no. Kurang anggota sujud no, batal ye. Lueq ne salah tafsir, "A'tadilu fis sujud," beloang ne awak ne. Cuman semangat ne doang betumpu, koyo abang bedang baos semangat. Gerigi ne terangkat. Ini sempurna sujud. Perhatian dengan si beloang awak ne. Ndeq ne ini bertumpu, ternyata semangat ne doang tumpuang ne. Beteken leq keramik ne ndak. Ndeq tebau mbitang diriq te hadis no sing misal. Tebait si ahli ne ulama te wah jelasan. Ndeq tebau mbit ye mentah-mentah hadis ngenang "A'tadilu fis sujud." Ndeq nang belo lurus nekena siq sujud. Karena pitu anggota ne harus ne bertumpu selapuq ne. Jadi lepas wah ngumbe berat otak te, lepas ye ngumbe berat lampak iman te, ngumbe berat keketut no, ngumbe berat nae no. Ndaq ne betekan lebih dengan selain, ndaq ringanang ye, ndaq tekan aloq ye. Lepas ngumbe mele ne. Apa lebih baik sempurnayang ye, nyentuh ujung idung te. Ne sempurna ne aran, laguq si wajib ne ini. Mun ujung idung ne sunat, jadi penyempurna, kecuali leq mazhab Hambali wajib ngene. Isekeq sine ngene. Laguq leq jumhur ulama sunat. Karena cuma diisyarahkan oleh Nabi, suah ne sentuh sine, isyarahang idung ne. Ne pitu anggota deh. Nah, leq waktu sujud sino ndah perhatian. Apa ne kelanjutan hadis baru, "Fa aksirud du'a." Maka leq saat sino perbanyak doa. Kirang side pade berdoa leq waktu sujud. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, tasbih sujud taran. Ndeq aran doa sujud. No tasbih dah, zikir nah, zikir sujud, membaca tasbih. Ne fa aksirud du'a. Mun tasbih kan salasa marrah. Cukup telu kali ingat hadis. Mun hadis ini fa aksirud du'a. Pade lueq siq pade baca doa. Apa suruq te siq Nabi karena saat sino ite sangat dekat dengan Neneq. Nah, mun te baca doa lueq, doa dengan hadis. Misalnya tasbih sekaligus permohonan ampun. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli. Ini doa masih doa tasbih, ruku, sujud. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdik Allahumma ghafirli. Atau mun mele bit si belo dengan sahabat Sayyidina Ali nu. Dia bercerita bahwa ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam sujud, biasa si bacanya doa apa? Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Mun te baca sine, akeq tetaoq bahwa asal tembe sebenarnya. Kan terakhirne, wa ahsanul khaliqin. Deside Allah sino sebaik-baik pencipta. Ya pun sujud, ya jari zat solat baca diri ta. Karena waktu tu sujud, taoq ta diri ta lengan tanah. Ya pun ngandung isyarah dua kali sujud, sekeq duduk antara dua sujud. Sujud ta pertama, isyarah ake ta taoq diri ta bahwa ita sini lengan tanah. Sujud kedua, ake ta taoq diri ta gin ta uleq tipaq tanah. Duduk antara dua sujud, isyarah idup ta leq dunia sini. Pertengahan lengan tanah, nengke idup ita leq atas tanah, jemaq tulak malik tipaq tanah. Ya kena? Apal ida doa ne? Udah ya deh. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa saqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Alah, belo deh. Ya, mun tembet hadis, mun menurut melengan ulama, bau teka dua masjid. Ulama ndeq hadis, ulama ndeq. Cuman baitne lengan hadis-hadis sekeq. Karena baitne ini, menurut para ulama, ini siq terpenting tendeng sebenarnya dah. Siq telu hal sini. Dia, Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah. Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut. Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Nah, ini baru dah baca masih. Suwahan dan baca tasbih sujud. Harus tasbih nah jadi. Yang puan mana-mana, mun ndeq tebau bilang sujud dan mana-mana leq sujud terakhir. Yang penting naraq waktu, manfaatang waktu sujud untuk berdoa tipaq Deside Allah. Karena saat sino, saat ite sangat dekat kance Neneq. Nah, si kedua nah, sebagian ulama ngenang berdiri lebih utama daripada sujud. Ya, termasuk Imam Syafi'i. Berdasarkan hadis riwayat Imam Muslim sino. Sing ngenang afdalus sholati tulul qunut. Seutama-utama sembahyang, seafdol-afdol solat sino yang lama berdirinya, siq suwe mbuteng. Alasan Imam Syafi'i, karena si pertama, zikir berdiri sino membaca Al-Quran, zikir sujud sino membaca tasbih. Jadi Al-Quran lebih utama daripada tasbih. Baca Al-Quran sino lebih utama daripada tembaca tasbih. Karena tasbih sino bagian dengan sebagian Al-Quran no. Jadi si mbe lebih suwe, ya lebih afdol kata Imam Syafi'i. Mbe suwean tembuteng leq sembahyang daripada sujud, tembaca Al-Fatihah doang, beloan buteng tendeh. Daripada apa nah lebih, mesti lebih suwe, ino lebih utama. Engke mun belo sekediq bacaan imam no, ndaq pada angen ngeluh lah berubah niat no lun. De maliq ape aja becat-becat selesai sembahyang. Padahal leq alam sino wah ite leq bawah naungan Neneq sebenarne. Nah, temu anugerah nikmat terus sebenarne. Karena jeraq sino jeraq temu berhubungan langsung maliq. Laguq mungkin karena kesibukan telueq ndeh, sekemampuan. Laguq setidakne ne belo leq waktu subuh, waktu isya ya bagus. Bagus ndaq tergesa-gesa mele sugul, papah meta dunia ya ndeq temele mentelah. Bedagang lengan kelemaq sampai kenjelo je lah. Apalagi lueq dengan belanja je mati ndaq ne selesai jelo no. Laguq sembahyang je mele tepecat-pecat. Temaliq ape coba? Ampun de mele pecat selesai sembahyang, ape de paliq? Ini naraq kepaliq sebenarnya. Hawa nafsu sino ndeh. Nah, ini hawa nafsu no kebeleq si harus telawan ya. Manu kan temang dunia lu dalam sembahyang, nang kan deh, ilangang susah no julu, ilangang seneng no julu. Seneng no ilangang, susah no ilangang julu, ampun takbir. Karena cara sembahyang sino tamaskunu wa tawaddu, ketenangan dan merendahkan diri. Sholat sino adalah ketenangan dan merendahkan diri, tenang. Berarti pikiran wah jeraq beketuq ketiq wah. Karena leq waktu sine, waktu berdiri sine masih, ya, salah satu saat paling utama dalam sholat. Bahkan sebagian ulama nang, ya, paling utama. Karena kumena, karena leq waktu tembutang sine, fa innama yunaji rabbah. Karena ketika seorang hamba sino berdiri leq waktu sholatna, fa innama yunaji rabbah, Nabi. Karena saat sino, saatna berbisik-bisik dengan Tuhanna. Dia dengan salang bisiq rapat, ya. Rapat dengan salang bisiq, ke. Rapat salang bisiq batur, tulak teng bejulu, misiq telinge, kan berdekatan gitu. Ini leq waktu berdiri. Ngenopun angkaq leq waktu berdiri sino, jaga adab no. Nah, bagus siq te pade mbuteng. Nah, ente tejaga jarakne. Pandangan no tepedem, temeleng, jaga pantuan no harus menghadap ke tempat sujud. Kumbekne ake tetep inget asal no. Ketika te beraktivitas leq dunie begawean, lio bawaq ake tetep, oh, itu tulak malik. Ake ndaq telarut taluq leq atas tanaq no. Dia kenene. Ya, kan waktu berdiri tepedem temeleng, nah, ke pedem meleng sini harus ndeqne kanggo nang julu, harus tetep tempat menghadap tempat sujud. Pedem atau meleng side? Meleng. Araq pedem? Araq, ndih. De pedem, de meleng kanggo doang. Simbe mau nyai te khusyuk ino gawe. Mun side meleng, ndeq de mampu ganggu khusyuk de siq gambar-gambar ape, make bagusan de pedem. Laguq mun side meleng, ternyate sino bau miaq side khusyuk, makruh de pedem. Mun te mampu ketike meleng sino bau ite khusyuk, make makruh te pedem. Laguq mun tetep meleng sino terganggu khusyuk te, bagusan te pedem. Sukup pedem ndeq ke malah pedem tindoq, ndih. Pedem tenutup pandangan zohirne maksudne. Akhirne terganggu pandangan ainul basirah te mate atin, pandangan te, ndih. Nah, ini adab juluq tejaga. Laguq mazhab Syafi'i mun dengan meme siq ne jaga sino ya jarak naine zohirne sebenar. Mun tetetu leq mazhab Syafi'i tekenne bagi dengan meme no harus jarak naine siq kiri kance siq kanan sino sejengkal. Coba kitab Syarah Al-Muhazzab sih. Dan Syafi'i sino sangat teteken harus perkira jarak nae kiri kance nae kanan sino sejengkal jarakne. Maka napa Imam Syafi'i kurang sejengkal batal, lebih sejengkal batal, kan? Ini pendapat ulama laguq Imam Syafi'i. Kelueq tenang tengikut sembahyang Imam Syafi'i, laguq nyata araq mare dengan teliran dah ya. Rapet jarak lam ne kiri ne kanan. Ngangkang aluq mare dengan si borot no makan-makan. Suruh sejengkal, sejengkal sino kumbe sepadan pundak. Berarti lurus silengan pundak sampai bawaq sejajar ya. Bukur pundak sejengkal jarak. Jadi rete mare huruf alif no mare basan. Yang pernah ida sembahyang no di dalam af'al Allah. Ino kenen. Laguq zohirne lengan jaga julu, zohirne harus lurus. Mare alif di lapat Allah no. Ini araq dengan no, pada teliran no berapet ne lah. Memang araq pendapat mazhab Hanafi, ndeq ne bedayang ya meme kance nine sino harus jarak naine ngene seempat jari. Ya, Hanafi ya, ini no. Namun nama Imam Syafi'i bedayang ne ya. Mun dengan meme harus sejengkal, mun dengan nine empat jari. Ndaq kene sejengkal ibu-ibu tiang ndih. Ndeq terjaga lun. Sejengkal maksudne empat jari ulah rapet wah di sini. Ini dengan meme harus ne sejengkal menurut mazhab Asy-Syafi'i si pada ikutin teh. Nah, suhan sino intine leq waktu berdiri sini, fa innama yunaji rabbah. Nah, saat sino te sedang berbisik-bisik dengan Tuhan teh. Kita saling bisiq. Yen te ngeraos beleq sang bejarak, itu saling bisiq sangat dekat. Pisiq batur no kan dekep dene. Araq ite pepisiq. Piran waktune sino? Leq waktun te berdiri ketika membaca Al-Fatihah. Oh, ketika te baca Fatihah. Ie siq sebut dengan munajah atau takallum sih. De berbicara, de mengendeng, bermohon tipaq Deside Allah. Ne leq saat te baca Al-Fatihah. Ya pun leq syarat takbir, misalne leq takallum atau leq munajah sino, berarti mun leq panto ie beketo, wah bertemu hamba sino dengan Tuhanne. Panaq ie leq dalem zat Allah sebenarne saat sino. Nah, berdasarkan firman Allah, "Fa ainama tawallu fasamma wajhullah." Barang mana engkau hadapkan wajahmu, di sana kau lihat wajah zat Tuhanmu. Wah, dengan bedait, wah, mun wah takallum no, berarti wah ndaraq jarak, wah sangat dekat ite. Ya pun sebut saran Al-Fatihah sino nyawe leq dalem sembahyang, jadi otak. Nah, ie jadi otak dalem sembahyang, ibarat awak mun ndaraq otak, nah, mah susah. Ya pun kepala solat aranne. Karena ite dateng lengan alam mulki, tame tipaq alam malakut, terus tipaq alam jabarut. Sehingga bertemu dengan Deside Allah. Leq waktun te membaca Al-Fatihah. Kata-kata fa innama, ketika kata-kata fa innama yunaji rabbah, te berbisik-bisik dengan Tuhan te sino, karena setiap ayat siq te baca leq Al-Fatihah sino berdialog ite kance Neneq. Nuh. Ya pun ketika te pade baca Bismillahirrahmanirrahim, qala Allahu ta'ala, "Zakarani abdi." Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdani abdi. Ar-Rahmanir Rahim, asna ala abdi. Maliki yaumiddin, majadani abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haza baina abdi wa baina wali abdi ma sa'ala. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jawaban Deside Allah, "Haza li abdi wa li abdi ma yas'ala." Yang pun araq teneq hak Tuhan, hak hamba, hak hamba dan Tuhan, hak te berdua. Bismillahirrahmanirrahim. Zakaroni abdi, nenes Neneq. Sebutne ku si hambangku. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdani abdi. Pujine aku si hambangku. Ar-Rahmanir Rahim. Asna ala abdi. Wah dateng pujian tipaq aku lengan hambangku. Maliki yaumiddin, majadani abdi. Beleqangne ku si hambangku si panjak ku sino. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haza baina abdi wa baina wali abdi ma sya'ala. Ine jaq antare aku kance hambangku sino. Saat sine hambangku kance kene berdoa tipaq aku. Lamun te baca ihdinas siratal mustaqim sampai waladdallin, haza li abdi wa li abdi ma yas'ala. Ine jaq khusus untuk hambangku, nege barang siq ne endeng sino, gin ku sade ie kance Deside Allah. Karena ite ngendeng leq dengan siq sangat dekat kance ite. Leq waktu te bertakallum, leq waktu te pade membaca Al-Fatihah. Yang pun penting gati kedudukan Al-Fatihah sino leq dalem sembahyang. Yang pun sebut ie jari otak sembahyang. Bahkan ape ngene hadis Nabi ente, "La sholata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Ndeq naraq sembahyang bagi dengan siq ndeq ne baca Al-Fatihah. Ndeq naraq sembahyang bagi dengan siq ndeq ne baca Al-Fatihah. Ne mulie Al-Fatihah yang tersebut ie jari otak. Nah, karena tanpa Al-Fatihah ndeq ne sebut ite dengan sembahyang. Ya, oleh karena sino keharusan bagi selapuq te. Baik tesembahyang mufarrid, mesaq-mesaq te, tesembahyang berjamaah, baik te jari imam maupun jari makmum, pada-pada harus tembaca Al-Fatihah. Tesembahyang mesaq-mesaq wajib baca Al-Fatihah. Tejari imam wajib baca Al-Fatihah. Tejari makmum wajib masih baca Al-Fatihah. Cuman catatanne mun leq makmum tergantung bareh imam no. Mun imam sino bacaanne zohar, besuare mare base no, leq subuh, dua rakaat awal magrib, dua rakaat awal isya. Nah, leq saat bacaanne zohar sine, piran baca Al-Fatihah makmum no, bareh ketika no wah selesai imam sino baca Al-Fatihah. Karena ketika imam sino baca Al-Fatihah, leq bacaan zoharne sino, ndeqne kanggo baca ape-apene makmum no. Misal baruq de takbir, Allahu Akbar, baruq de baca nang kabiran. Wah, bismillah, angkat imam baca. Mentelah baca iftitah. Karena harus ngedengar bacaan imam. Ketika bacaan zohar, ya makmum. Bareh mun de baca tadi, apa kita dengar imam. Bareh imam baca ayat, ide baca Al-Fatihah kan. Ketika imam baca Al-Fatihah, side ndeq baca iftitah. Maka ini kan ada dengar dia baca Quran ketika imam no baca Al-Fatihah. Karena bareh leq waktu ente dengar imam sino araq tono sunat. Sunat dengan akin tersebut. Pada ketika sampai bacaan imam sino selesai ngenang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kita jadi makmum nemuni atin teh. Ndaq todok batal sembahyang teh. Nemuni atin teh apa ngena? Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Oh, ini permintaan terbaik aran. Ngembengang diriq te ampun. Laguq ketika tengembengang diriq te ampun, ndaq ndeq temiluang ibu bapaq no. Coba mulai idup te masih beci ite inaq amaq te idup, ndeq ne mele besur mesaq ne inaq amaq te. Talon-talon ie lepas ne, ie lapar, kok tebesur. Nah, ini terima kasih te. Ketika nuh ninggal dunia, lebih-lebih te berdoa, "Ya Allah, ampunin kaji." Kance dengan toaq kaji, sebut dengan toaq te. Ini masih idup, lebih-lebih ketika nuh ninggal dunia. Ini sebagai pengabdian te, karena gen nulakang jasa ibu bapak ni busiq te. Ndeq ne bau siq tenguliangan deh. Setetes daur aman te ndeq tebau bales. Setetes air susu inan te ndeq tebau bales. Ini kehidupan. Ini orang di mani manikem. Ini siq ngolo le ini. Ini tuh kehidupan. Tetep nyambung bareng ine. Baik misalnya anak sino luar nikah, tetep nasabne bareng ine. Karena maq nikem ne ton. Siq gen jari ie ngetep leq rahim ibu. Siq benih toqne lahir anak, ya maq nikem. Hakikat maq nikem siq ngendep leq ibu-ibu. Noh. Apa ne luar nikah misalnya, tetep laguq ino ine ne. Emane ndeq ie secara agama. Secara agama deh, sehingga ndeq ne bau nenine, ndeq ne bau jari wali nikahne, mun mame, ndeq ne bau dah mauq warisan dengan emane siq leq luar nikah. Laguq lebang ibune tetep nyambung. Nasabne tetep bareng inene ie. Nah, maq nikem ne tono. Ampun ibu, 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 baruq bapaq. Laguq hormatin deduaqne deh. Karena ite nengkara, karena araq ibu bapaq. Setidakne ketika tengendeng ampun tipaq Deside Allah, ndaq ndeq ngenang wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ampuni endah deduaq ibu bapaq kaji. Sebagaimana ie ngasihin kaji leq waktu kaji masih kodeq. Tebeciq kangen ni tendeh, sini manggung mandiri. Nah, selimuni ibu. Nah, ini gambaran, Kak. Pada bahasa ini permohonan siq teendeng leq waktu imam nino selesai baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bareh ndah ketika waktune selesai imam baca sebelum tembaca amin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Apa natin ta? Na'udzubillahi min zalik. Tengendeng ndaq temare sifat dengan Yahudi, kance sifat dengan Nasrani. Nah, ini karena ghairil maghdub, yang dimurkai sino dengan Yahudi, waladdallin, yang disesatkan sino dengan Nasrani. Umbeqna pun murkai nan Yahudi, ye pinter-pinter, ye berilmu-ilmu, laguq ndeqne mele ngamalang ilmune. Ibadah ndeq. Laguq mun dengan Nasrani, ye bodo-bodo, ye belok-belok, laguq ye taat beribadah. Sesat jarine. Nah, dengan Islam mukmin sino leq tengah-tengah antare dua. Nah, te bedue ilmu, amalang, ndaq lupaq ibadah. Te beribadah, ndeqne beserta ilmu. Ino leq ite. Karena ke berilmu laguq ndeq te ibadah, ndeq te amalang ye. Mada dengan Yahudi ite. Beribadah ndeq tuah nuntut ilmu, nah ibadah no. Mada dengan Nasara ite. Ite leq tengah-tengah. Nah. Ha? Mun dah nuntut ilmu, berilmu, ndaq lupaq ibadah. Mun te pade beribadah, ndeqne beserta ilmu. No kene. Ye putih amin. Nah, ini angka hikmahne, ampuq teteduq ketika imam sino membaca Al-Fatihah. Bahkan Al-Fatihah sini ndeqne sekedar mulia leq dalam sembahyang doang. Leq luar sembahyang pun mulia ye. Karena kumbena, karena Al-Fatihah sino sendiri, ye surah yang sangat agung, sangat mulia. Bahkan ye lebih beleq, lebih agung dengan Suratul Ikhlas. Nah, semua Qul huwallahu ahad sino. Karena isi cuma tauhid doang baik. Sehingga perlu ite baca ye telu kali, ampuq seolah-olah nilaine mada 30 juz pahalane baca Al-Quran no. Laguq mun Al-Fatihah ye agung terhimpun selapuq isi Al-Quran leq ye. Selapuqne tame tipaq Al-Fatihah. Ye ampuq sekali tembaca ye, pahalane wah seolah-olah mada tembaca 30 juz Al-Quran. Sekali baca ye. Ye ampuq ni ye selalu mewakili. Nggih, karena mun dengan ndeqne paham ampuq dengan Al-Fatihah, Al-Fatihah diriq. Karena ndeqne man paham. Ndeq susah dengan ndeqman paham nggih. Nah, padahal ini surah paling agung nah. Mun ayat, ayat paling agung ayat kursi. Mun ayat nah. Laguq mun surat paling afdol nah, paling agung nah, paling beleq nah, surah Al-Fatihah. Karena ie Ummul Kitab, Ummul Quran, wa Sab'il Masani. Karena ie sino inene, induqne dengan selapuq kitab, induqne dengan selapuq Al-Quran, ie ndah Sab'il Masani. Ie pitu ayat siq tebaca berulang-ulang, siq harus araq setiap rakaat dalam sembahyang. Siq wajib araq no Al-Fatihah. Ye pun ie mewakili mun araq dengan ninggal dunia no. Ye Al-Fatihah jari wah. Aku dulaq sir wah neh. Dulaq wah sir, karena kena nyalah ngongkat delun. Bisiril Fatihah ngende laguq bismillah alhamdulillah harus sih deh salah. Jadi delun. Al-Fatihah jari. Karena siq tekirim sino pahala bacaan Al-Quran, pahala bacaan Al-Fatihah siq tebaca. Ino siq tehadiahang tipaq dengan siq ninggal dunia no. Karena mun dengan sir ye, sir lain aran laun. Sir sino ye rahasia aran sir. Rahasia maknane. Karena Al-Fatihah, bisirril Fatihah, dengan rahasia Al-Fatihah. Coba ketuan dengan sing nang bisir, dia rahasia Fatihah ngono. Ane dengan nang dakane beli-beli sorban apa bisirril Fatihah, ketuan ni selesai, dia aran sir Fatihah ngono. Hah? Kalau nang bisir, nah, kecuali mun lapat secara harfiah, dan ana bisirril ye baca secara mesaq-mesaq. Tendak na dengar siq dengan lain, boleh. Bisirril Fatihah laguq mesaq-mesaq. Ternyata laguq lueq banu nyalah ngongkat. Nah, bisirril Fatihah, auzubillah, bismillahirrahmanirrahim. Besar suara. Berarti nyalah ngongkat, kan? Mari kita berdoa, laguq ndeq tejalanang doante. Nah, kalau lebih aman, Al-Fatihah. Wah, de baca ye zahar, de baca ye sir boleh, jadi na umum. Al-Fatihah de zaharang ye kanggo, ndeq de zaharang ye kanggo. Karena umum sebut dengan Al-Fatihah. Karena mun dengan sir, sir Fatihah lueq sir Fatihah. Cuman awal-awal dengan sir Fatihah sino siq tame tipaq ite sebenarnya. Kembaline tipaq ite. Ino sir Fatihah. Jadi maraq misal membaca Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, ghairil maghdub alaihim waladdallin. Ini bagian awal benar. Bismillahi, nama kepada kita. Ar-Rahman, otak kepada kita. Ar-Rahim, nikmat kepada kita. Alhamdulillahi, muka atau wajah kepada kita. Rabbil Alamin, telinga kanan kance kiri tipaq ite. Ar-Rahman, otak tipaq ite. Ar-Rahim, nikmat kepada kita. Maliki Yaumiddin, ime kanan kance kiri tipaq ite. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, dua mata tipaq ite. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, limpa kepada kita. Wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in, dada kepada kita. Ihdinas siratal mustaqim, urat kepada kita. Siratal ladzina an'amta alaihim, dua mata kepada kita. Ghairil maghdub, pepedu tipaq ite. Alaihim, hati kepada kita. Waladdallin, kehidupan jantung kepada kita. Awal-awal sir Fatihah. Awal-awal, ndeq dengan hakikat sirne awal-awal. Betul baca Al-Fatihah no, baca diri masih. Ya pun mulia Al-Fatihah. Selapuq huruf Al-Fatihah siq 6666 sino terhimpun selapuqne leq surah Al-Fatihah. Selapuq huruf siq Al-Fatihah sino terhimpun leq lafaz Bismillah. Bismillah. Bismillah sino terhimpun leq ba. Bunuh ba, rahasia tono alim. Nuktah. No. Mun ndeq ketuq laguq nggih. Mun ndeq ketuqang ya, cukup wah sampai ba. Yang puna aba sin mim. Ba menunjukkan alam wahdah. Sa menunjukkan alam wahidiyah. Mim menunjukkan pada ruh idopi. Ruh idopi menuju kepada Muhammad sejati, katanya. Ida itulah yang menunjukkan af'al. Nah, ini rangkaian antara huruf sin kance mim sine, ini siq menunjukkan datengang alam ruh, alam misal, alam ajsam, alam insan. Kan hakikat Muhammad sih lu beda ya, deh. Lihat khususnya, bang, mudah menguasain bismillah ne, bueq wah ilmu neneq sebenarnya. Karena leq balik ba sino araq tono alif. Leq dalem alif araq nuktah, titik. Titik no araq bait ne leq Allah, tasdid, telu tasdid ne. Sai, dua, telu, pisah ne, sediq ha ne. No, pedang, e, i, u, ngendeng no. Sekeq uleq ne, nah, ndeh. Namun dan beda hakikat tasdid leq lafaz Allah secara khusus. Ndeh. Nah, ini sekediq. Maka terkumpul leq ba kumbeq ne, karena ini tok suhudul kasrah fil wahdah. Dah kan? Isyarah ndah makhluk siq terbanyak piaq ne siq Deside Allah modelne leq ba side, leq bumi. Mun leq langit wah keruan modelne, malaikat, kursi, aras, kolam, laut. Mun leq bumi sini, kira lueq ciptaan Allah terlueq. Kita dait ya. Nah, ya kena mendeh, ya suhudul kasrah fil wahdah. Pandanglah yang banyak di dalam yang satu, panjang yang satu di dalam yang banyak. Balik ke putaran deh. Aku lawan maju sini. Coba lu ya deh. Nah, siq terakhirne leq bismillah Al-Fatihah sini. Nah, inti sembahyang. Sembahyang sino atau salat sino intine kan doa. Jadi ketika te baca Al-Fatihah, ini dah te berdoa teh. Be doa no, ihdinas siratal mustaqim. Tengendeng jalan siq lurus, jalan sai, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, dengan-dengan siq saleh-saleh laeq no. Ndaqne dengan jalan dengan Yahudi, jalan Nasrani. Ya, oleh karena sino, ketika selesai sembahyang, inget Muhammad no. Kan ngoleqlah sembahyang Ahmad dah. Uleq dah Muhammad no. Inget tepade lurus mere Muhammad no. Telurus. Ite nang tengendeng, berarti mere hamba-hamba siq soleh terdahulu. Maka selesai sembahyang, inget doan te siq ngoleq ini sekat memang mustaqim. Laguq inget ye, te berusaha lurusang awak sine, lurusang ate sino, lurusang ucapan no. Akeqne lurus pegawean no. Lurusang ate no, lurusang awak no, kance lurusang ucapan no. Baruq ampunne kena amal tepade gawe, milu ye lurus. Laguq siq sekat, siq ngeraos sine siq sekat. Siq sekat lurus ne siq ngeraos no. Ye aran lisan todok no. Karena siq naoq ye diriq te doang naoq ye. Mune lurus, diriq te naoq ye. Mune bengkok, diriq te naoq ye. Laguq siq mbe lebih percaya dengan, lebih percayaang dengan siq bedengar siq tetungkulang daripada kejujuran te. Tenungkulang coba te percaya. Mune nungkulang dengan lebih percaya dengan. Sing lueq becerite-cerite, mun kejujuran ne sekat. Sekat jujur. Nah, kalau diriq te doang sekat, dengan nerimaq ye pun sekat sebenarne. Yang pun ndaq dengar lalo ungkat dengan soh telomboq. Ndaq tuah males ungkat soh terus begawean, oh. Karena mun te tungkulang baruq percaya ite. Mun te jujur ndeq percaya biasanya. Laguq insyaallah deh, dengan berkat pertolongan Allah Taala, mun telomboq insyaallah balik naten manusia no. Laguq memang setiap pegawean siq bagus pasti araq cobaan. Iman doang araq cobaan. Ampun, itu sebut ite dengan beriman, mun ndeq teman ujian, ndeq teman sempurna, ndeq teman uji, tes uji doang. Iman sino wajib nguji side-side Allah. Baik uji melalui apa? Fitnah-fitnah ke misalnya, atau uji leq, istilah apa aranne, bangkrut usaha, musibah-musibah. Selalu ujian keimanan doang sebenarnya deh. Nah, pun mun araq masalah te, ndaq perhatian lalo musibah. No, mun araq musibah ndaq perhatian. Pete kemudian aku tesugul dengan musibah no pete. Mbe jalan keluar ni no de pete. Engka bude pikiran musibah de putus asa, selalu salahang te neneq ne laun. Yang pernah selalu ambil hikmahnya, setiap araq musibah sino pasti araq hikmah. Meskipun ndeq tetaoq. Karena Allah no naoq ya. Wallahu ya'lamun wa antum la ta'lamun, dengan Al-Quran. Allah sino lebih mengetahui. Mun ite ndeq tetaoq apa-apa, ite cuman tao nebak-nebak deh. Cuman tao nerke-nerke doang. Angka siq awal juluq lurusang ucapan. Karena insyaallah mun wah lurus ucapan sine, lurus ate no. Mun wah lurus ate sino, lurus iman. Sedangkan jalan menuju nikmat surga dari side Allah sino, iman yang lurus. Mun wah lurus sine, insyaallah lurus awakne. Kenapa nene lurus awak te araq nahanne? Kadang-kadang todok te, kadang-kadang aten te, kadang iman te. Ya, pokoknya lurus sine surga wah sine. Mun lurus surga. Ya, apa-apa Nabi te, "La yastaqimu imanuhu hatta yastaqimu qalbuhu. La yastaqimu qalbuhu hatta yastaqimu lisanuhu." Kena ni te si Nabi te, ndeqne gen lurus iman de pade, sehingga ne lurus juluq ate no, nge Nabi te. Ndeqne gen lurus aten de pade, sehingga ne lurus juluq ucapan no. Oh, ternyata pun lurus iman no, ne lomboq doang pemuni. Sanggup de jujur muni ke? Berat. Yang pun ndeqne mudah tebayangang surga no. Kan tipaq surga no mustaqim. Ya lurus. Tapi hayal-hayalan doang, elah. ibadah ke surga, lamun tejaga ucapan te, dia tejaga atin te mah. Iman no berat, karena harganya surga. La tadkhulul jannata hatta tu'minu. Ndeq degin pada tama surga, angkat Nabi ente, sehingga dia beriman dulu. Imannya sih berat. Ya, mun te mengertiang, ya percaya. Islam selamet, ya maknanya. Mun te perhatiang dengan setiap huruf leq kalamullah sino ngandung makna. Coba mara sini, iman, Islam, leq tengah-tengahne qalbi. Iman, pira hurufne? Pira huruf iman? Pira huruf iman? Lima huruf iman. Alif, ya, mim, alif, nun. Di aran buteng nyeraq mim no. Yang pada belo nang iman. No. Lima. Qalbi, pira hurufne? Qaf, lam, ba, ya, empat. Islam pira hurufne? Lima, empat deh. Alif, sa, lam, mim. Main perhatian hurufne doang. Iman. Alif, ya, mim, nun. Iman, imannya apa? Alif no isyarah untuk diri batin. Ya sino isyarah qalbi, ate. Mim sino mengisyarahkan kepada mata hati. Alif sino mengisyarahkan kepada hakikat insan. Nun sino mengisyarahkan kepada cahya mata hati. Be tembakan berarti iman, ate. Yang ku qalbi, qaf, lam, ba, ya. Qaf, lam, ba, ya. Islam, tauhid, iman, makrifat, wujud, ilmu, nur, syuhud, qalbi. Ternyata ternyampe iman no araq proses. Pikiran, terus qalbi, terus akal, baru apa iman. Pada bisa kena iya paling dekat bareng iman akal no, empo Al-Quran nyebutnya nang ya ulil albab. Dengan-dengan si berakal dan beriman lah kena nu. Dengan beriman lah uleq nah, karena ia terdekat kena. Apa nanti nara agama bagi dengan si berakal, agama sino cuma untuk dengan si berakal. Karena ia cerminan iman. Itu pikiran, girangnya bercabang, akhlak mazmumah, girangnya syak dan waham dan sebagainya. Mun bagus pikiran, tama tipaq qalbi. Mun qalbi, bangun cahaya mata ate bareh. Mun tama cahaya mata ate, tama ya leq makom akal. Akal sini tene toq hidayah. Tene toq petunjuk. Mun sehat akal teh hidayah. Oh, tuh. Mun hidayah, maka tama ite tipaq ruang iman. Ite me wah selapuq ne tene. Yang pun awal-awal dengan diri batin sino qalbi. Selapuq ne kumpul anda akal ne tau pikiran aran. Akal ne tau ne dalam ate. Suhan ate ampoq akal, baru ampoq iman. Maka ketika nazan dengan males idap te, berarti iman te ya bermasalah aran. Ruh no. Nah, ini yang nomor qalbi deh. Islam, Islam coba. Alif, sa, lam, mim. Isyarah apa sih? Dia buat selamat-selamat doang. Alif, sa, lam, mim. Alif mengisyarahkan kepada Allah, sa mengisyarahkan kepada salamun. Lam sino mengisyarahkan kepada kalimah tauhid. Mim sino mengisyarahkan kepada kalimah rasul. La ilaha illallah Rasul Muhammad Rasulullah. Sehingga mun terangke ya, Allahu salamun la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah gen nyelametang dengan si baca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya pernah Islam sino selamat sempurna awal dan akhir. Cuma selamat memang deh, ndeq doang baca aran. Nah, Maksud tiang gambaran mun tebace due, tebace siq tersurat, tebace siq tersembunyi, no. Bilang tebace siq tersurat doang, sehingga siq biase wah ni syahadatan fi sabilika waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam. Allahummarzuqni, ya Allah, sadiq kaji rezeki, syahadatan fi sabilika, mati syahid di jalanmu, waj'al mauti, kance cabut nyawan kaji, matikan kaji, fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam, leq negeri Rasul de siq mulie, leq tempat-tempat siq bagus, leq saat-saat siq bagus, ndaq ne leq tempat siq ndeqne bagus, ndaq leq saat telale. Mudah-mudahan necabut nyawan te siq Deside Allah leq tempat-tempat siq mulie, atau leq waktu-waktu dalam keadaan ndeq telale tipaq Deside Allah. Insyaallah, mun saat sino tecabut ie, insyaallah bagus nikmat eraq gen tedait. Deh, kelaguq waktu jam 10. Ino air madu, air arak, isyarah nane. Ar-Rahman, Ar-Rahim, bait dengan Ar-Rahman, ino sipat Deside Allah leq dunie, pengasih. Ar-Rahim, ino sipat Deside Allah eraq leq akhirat, maha adil. Keadilan kenane, deh. Maksudne sino, arak, penibaratang arak, arak no minuman dengan eraq leq surge. Ya, pun haram bang ite nengke. Tahen maraq Nabi Adam, ndeqne haram sebenarne, tahen ndaq kaken buah khuldi. No, ndeqne nang buah haram. Ono pun hamar sine pun larang ite nengke, baru ite julu kebeleq Deside Allah. Nyepang ite tekadu lun inemante dalam surge sebenarne. Ngarak, menang air arak, nah, deh. Mulai dunie kan mudarat jari, jari memabukkan, lain hawa nafsu soal nama ini. Nah, leq intine sino ini, leq mim siq pertame. Bismillah. Itu awalne, tono. Awal dengan martabat kehambaan, tono. Mim. Napa sebut? Bismi. Bismi, ba, sim, mim. Mun masih leq balik ba sine, araq tono alif. Alifne kan, apa arane? Ya, alam ahdah isyarah wahai nande. Isyarah pada suahane bue alif, ba, sim, mim pada bait Allah. Allah ne pecah de sedi ha ne af'al ne sino. Bait de alif, alif yang pu hakikat isyarah telu tasdid. Di tasdid telu tasdid ne titik, titik, titik. A, I, U. Ini rajin. Ini tu pandangan sebenarnya. Ini lagu dia tempat. Lah deh. Wallahu a'lam bishawab. Ada lain? Istidraj, nugraha. Nugraha dalam artian anugerah. Pemberian. Mulai ite ilham. Ilham mun istidraj sino pemberian masih dengan Deside Allah. Laguq pemberian siq gen jauqang ite tipaq Deside Allah. Misalne, secara mudah deh, istidraj contohne maraq misal, apa tebait sugih atau penguasa. Sugih wan deh. Karena lah tiang tu milih sugih, lakuan tu milih sugih, ya, deh. Karena iri ite dengan sugih nu, ya, pertama-tama surga, soalnya dengan haji mabrur, dengan mati syahid, dengan para alim ulama, dengan empat golongan juluan dengan sugih ternyata tadi. Deh, tapi tak sugih, wah. Nah, misalnya, ndeq neman sugih taat, deh. Nah, sadeqne usahe side-side Allah taek rezekine mulai lale. Lale tipaq neneq no, terus tambah rezeki, terus semakin sugih, semakin lale. Ini istidraj. Pemberian masih deh. Anugerah ya pemberian yang berbarokah, yang bermanfaat siq ndeq nemiaq ite lale. Dan kata lain istilah dengan ilham, ilham deh. Wali karomah, mun nabi mukjizat. Bisa istidraj ndeq bagus. Pemberian siq terus sombong ite terus biang ite sugih. Nah, ite semakin sombong terus, ngono maksud. Laguq ndaq kelun gitaq dengan sugih, sombong ndeq. Mun araq dengan sugih, mending araq berdiri masjid. Mending araq majelis ilmu, araq dengan sugih. Ndeq, sahabat doang lueq sugih. Maksud tiang nun araq pandang te suujon doang, otak kotor araq. Suujon ndeq. Sahabat Abu Bakar dengan kaya, Utsman bin Affan dengan sugih. Abdurrahman bin Auf dengan sugih doang, laguq mulie. Mulie, ndeq. Terus teru dengan siq sugih paling lueq kesempatan bersedekah, nang merdeka, ndeq. Bahkan dengan empat golongan sini, dengan hadis Bukhari sino, dengan para alim ulama siq amanah, dengan sugih siq dermawan, haji-haji mabrur, kance dengan mati-mati syahid. Siq empat sini berebut mele bejulu tame surge. Dengan sibuk tehisap laguq empat golongan sini berebut lejulu lawang surge tau. Sehingga butuh teutus side-side Allah, teutus malaikat Jibril nyidang, ngadilin. Sehingga tetanya sekeq-sekeq misalnya, teketuanin dengan-dengan mati syahid sino, kan temele aloq bejulu tame surge dengan si lain. Kumbeqne, karena aku sine merbasan te, aku berjuang membela agama Allah, tumpahangku darahku di jalan Allah, perang ngelawan musuh Allah. Sai badaq side fadilahne, beleq pahale merbasan ulama. Apa kata Jibril? Oh, jaga adab. Mundur dengan mati syahid. Ya, semel bejulu. Dateng nan haji-haji mabrur sino. Teketuanin, kan temele aloq bejulu tame surge. Apa amalan leq dunia nu? Aku jadi daifullah. Aku tamu Allah. Aku menuhin panggilan Ibrahim. Sai badaq ide beleq pahalan dengan yang haji, ulama. Jaga adab dengan Jibril. Mundur, apa dan mati haji mabrur. Tetanya masih nak sugih nu. Kan temele aloq bejulu tame surge side dengan si lain, kumbeqne. Karena aku menuhin amanah Allah. Biangne aku nikmat, kadungku ye bersedekah, ngimpakang harte bende. Bermanfaat untuk kaum muslimin, bermanfaat untuk dengan lain. Sai badaq ide kelebihan dengan bersedekah, berimpak, dermawan sino. Ulama kan jaga adab mundur sebenarnya sugih nu. Ketika dengan alim ulama siq amanah sino tetanya, kan bejulu tame surge apa amalan dah? Aku sine jari wali wakil Allah di bumi. Aku siarang hukum-hukum agama Allah. Laguq apa nan alim, sine nan alim. Laguq ampoqku bau nyampeangne karena jasene pare kaya siq dermawan nu. Ampoqku bau nyampe leq masjid karena jasa-jasa dengan siq sugih siq besedekah nu. Ampoqku bau nyampe leq santren karena jasa dengan sugih siq dermawan nu. Sehingga mundur alim ulama nu. Tepesilaq dengan sugih dermawan nu bejulu tame tipaq surge. Karena siq empat dengan sini bi ghairi hisab sebenarnya. Dengan sibuk tali siratal mustaqim tehisab, tehitung. Dia wah julun surge, lawang surge tau. Nah, karena enggak ne balesan deh. Alim ulama siq amanah balesan surge, dengan sugih siq dermawan pahalane surge, haji-haji mabrur pahalane surge, mati syahid pahalane surge. Kan ndeq selamene dengan sugih nu ndeq bagus deh. Apalagi dengan sugih rajin ngaji sembahyang, iri deh ya. Kanggo de talon ate, talon ate, ya bau siq masalah aku niku bau ngentes. Berusaha malik, berusaha kubu dermawan. Aku ndeq ke sugih, iri-iri dengki deh, iri jari motivasi. Wallahu a'lam bishawab. Sunahang deh. Mun sembahyang pore telu kali karena ide minta derajat wujud, ya kan ya. Wujud mutlak itu ya, kita salam. Salam tipaq Allah, salam tipaq Muhammad, salam tipaq Adam. Jadi salam hakikat, salam leq dalem sembahyang. Assalamualaikum, assalamualaikum, salamun qaulam mir rabbir rahim. Salam penghormatan. Allah. Ndaq, cuma sebutan. Tetep assalamu hakikat. Kok dengan assalam? Karena mulai luar sembahyang kan dengan tujuan. Assalamualaikum, lain dia sembahyang. Yang pun sab'il masani, tujuh ayat yang dibaca berulang-ulang. Yang pun utama jari rukun, yang pun wajib tiap-tiap rakaat. Wajib dibaca. Cuman yang pun terlebih berjamaah atau jadi makmum, baru tembaca Bismillahirrahmanirrahim, ruku, imam ruku, wah, imam nyempurnayang, ya. Yang pun al-imamu dhamin, imam wah si nanggung jawabang side wah, ya nyukupang, ya. Hikmah tebeka kewajiban te, mun te berimam, te jadi makmum, ngikut imam. Al-imamu liyu'tamma bih, imam sino teangkat untuk teikutin. Ndaq salib ya, apalagi nyalip, barengin ye doang makruh, apalagi nyalip ya. Tetep te leq mudine. Allahu Akbar kan, iza qalal imamu Allahu Akbar, fakabbaru. Maka apabila imam dengan Allahu Akbar, baru dengan Allahu Akbar. Atau iza qalal imamu sami'allahu liman hamidah, faqulu Allahumma rabbana walakal hamd. Mungkin dia dulaq ngenang sami Allah. Imam ngenang sami Allah liman hamidah, dia baca doa, doa tidak di makmum deh. Nah, intinya Al-Fatihah tiap rakaat. Yang pada sab'il masani diulang-ulang karena gumbena salah satuna, ya salah satu dengan rukun sembahyang si 13. Wallahu a'lam. Apakah berderajat gitu, apakah kita sampai salam istighfar, ya, imam cuma sino atau sampai selesai imam doa? Ndeq nang ikut imam deh, salat berjamaah. Salat berjamaah sino perbana salatil jama'ati afdalu min salatil fazzi bi sab'ina wa isrina darajah. Sembahyang berjamaah sino lebih afdol dengan sembahyang mesaq-mesaq, perbandingannya 20 derajat, sekeq banding 27. Ndaq gambarang sembahyang berjamaah sino pahalane 27. Mun ngitungang enang 27 pahalane ba, ditulak berjamaah, wah cukup baca Al-Quran Alif Lam Mim belian pahalane 30. Mun ngitung pahala derajat, dan wah nang pahala. Derajat. Derajat ni si berat. Sampai bue umur te sekali te ninggalan jamaah dengan sengaja pun ndeq te bau malik derajat ne pahalane. Meskipun dengan sembahyang seumur hidup. Karena coba sekeq derajat. Derajat si sekeq, bareng derajat si sekeq ne, jarakne perjalanan 500 perjalanan tahun dunia. 500 tahun perjalanan dunia, sekeq derajat itu bareng derajat si sekeq. Apalagi 27 banding sekeq lain, deh. Nah, nang ke ngombe cara lamun sempurna. Nah, sempurna, deh. Mun te perhatian dengan toaq keleq kance ite memang berbeda. Nah, nyampe 27 mbe ngene lengan bale ni jaga di. Nah, maksudnya apa? Suci julu ya lengan bale. Selalu dengan toaq teleq, piaq de leq masjid sino, aiq leq masjid ton wudu no, jari jaga-jaga. Mun batal wudu no, rapat tanang wudu. Lamun engke apalagi zaman to, wah, jadi bilang bale. Mantap, memang kan padilahne kurang. Padilah kena 27. Suci lengan bale julu. Tebersih, berniat terus cuma salat berjamaah nang masjid. Lomboang niat, dawamang terus lurusang. Sampai masjid ikutin imam. Selalu leq mudin imam, selesai imam jemaah, ndaq ndeq milu berzikir. Nah, Nah, ini tuh masalah. Karena ngikut imam deh. Ikut-ikut sampai selesai. Mun kurang-kurang kesibukannya ikut pirana selesai, imamnya selesai sebenarnya. Kata ngikutin deh. Ini aja bejulu sida bilin imam, baru ini bisa kena astagfirullah imam, wah, metek sida mah. Kurang sempurna 27. Milu ini nang ku nurut imam karena Allah Ta'ala. Ikutin pirana selesai imam, ngono udah selesai. Kesabar semendaq deh. Gerak salam zikir, tunggu selesai. Minimal selesai berdoa. Mun de kesusu lalo bejulu imam salam, bina pula lalo. Tanda selesai ndaraq deh. Lagu ndah berzikir lagu girang tengelaliang musopahah. Padahal ada kesibukan te iti leq masjid. Araq kesempatan te musopahah, ite nolak. Musopahah tentangnya sida si Wahabi lawannya lah, ite dua milih sepah. Berjabat tangan gerak sembahyang. Memang bagus salat sunat, bagus, bagus salat sunat. Pesalahnya nengke te gawe salat sunat. Musopahah julu. Ma min muslimin yaltaqiyani fayatasofahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraq, Nabi. Nuh, ndeq araq dengan mukmin mune bedait, mune berjabat tangan bareng semeton sama Islam, beguguran dose-dose. Si ndeq neman besiang, ini tinggalang. Ndaq bandingang si sunat bareng si sunat, gawe kedua. Nah, dan yang utamanya sunat, baguslah sunat, utama yang gawe ndah musopahah. Karena setiap amalan sunat araq kelebihan fadilah-fadilah. Nah, ndih aja sunat si lain. Selapuq ni mun sempurna gawe selapuq. Selesai musopahah, beberu salat sunat ba'diyah. Ba'diyah ni masalah, uleq leq bale tu gawe lebih afdol sebenarnya mun temilih. Mantap be dengan musopahah, ite sembahyang sunat, nah, ini. Ketawaan ite, ndeq tebau milah hukum maraq. Hukum, maka ilmu perlu. Tengaji. Tengaji, nggih. Tengaji kita tahu ya apa site gawe aneh. Pada mara dengan tame masjid, nah, mbe saraan de salat tahiyatul masjid atau rawatib, kan dua mele-mele dah. Mun side gawe tahiyatul masjid, berarti pahala tahiyatul masjid. Baru de gawe rawatib mudi. Mun de langsung gawe rawatib dua mau dah. Pahala rawatib, pahala tahiyatul masjid. Nah, beda pilihan. Mun de ngadu ilmu tahu de gawe. Tama de dulaq gawe tahiyatul masjid, gawe rawatib, noh, qobliyah. Jadi man tokol gawe qobliyah zuhur misalnya dua rakaat. Tama milu tahiyatul masjid, betul. Mun tahiyatul masjid khusus de gawe tahiyatul masjid mau dah. Tahiyatul masjid qomat dengan mah rawatib ndeq te mau. Jadi langsung gawe salat rawatib qobliyah, misalnya usalli sunnataz zuhri rakaataini qobliyatan lillahi ta'ala. Milu ya tahiyatul masjid. No, mun ndeq deman tokol. Kamu tengah ngadu ilmu, kan ndeq bau gambarang deh. Mun ngadu ilmu sino, gawe rangkep bau tu langsung. Kan pada mari istilah dengan bait petokolan sekeq leq Jumat, apa tujuan dan lain. Sang ndeqne bau Jumat ini turun rahmat berkahne saat Jumat mudi. Apa istiqomah tepat sekeq dah tokol. Jumat jemaq tono dah tokol. Ino balik nih. Sang saat tokol waktu ino dah turun rahmat berkah. No kan ya. Apa ndaq ketok ketik pun dah bau istiqomah leq satu amal, istiqomah leq sekeq tempat. Nah, kaitan deh. Wallahu a'lam bissawab. Lalu 6.30, 10.30 deh. Wah, liwat bapak-bapak ni, insyaallah. Mun sehat, masih teidupang sida-sida Allah, bah, minggu mudi telanjut deh. Bekah mun sampai tewah batas waktu, bah, kurang lebihne tiang mohon maaf. Karena biasa sindeqman tepada akhirin, silaq juluq tepada baca zikir akhir muzakarah ta, akhir lebih barokah atas si wah tepada aji. Silaq. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah. tahirin, siraq juluq bareng-bareng tepada hadiahang pahala bacaan Al-Fatihah tipaq selapuq gurunta sewah ngajar ita. Mudah-mudahan jari inget tepada tipaq gurunta. Al-Fatihah. Si keduana tipaq pada jemaah dasiq sakit nih. Masih doang aku Tuhan bau masih sakit nih. Kance silih lain jari teliq kembang kerang, liq bagiq jaket, atau si biasa buta sebut aranne deh. Apun jemaah dasiq sakit, mudah-mudahan jelap teangkat penyakitne siq Deside Allah, mudah-mudahan sabar nerima deh. Bareng-bareng tepada berdoa, ngadu wasilah suratul Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, si terakhirne tipaq diriq te masing-masing, tipaq ibu bapaq te, semeton jarin te, kaum muslimin muslimat, al-ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya, kurang lebihne tiang mohon maaf. Tiang akhiri dengan ucapan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.